kami akan menyambut Bapak Ibu sekalian. Con adong do amang pareses, dohot amang padita, saluhut undangan nami. Untuk itu, kita akan mendengarkan kata sambutan dari Ketua Panitia Konven dan Launching Tahun Kesehatian HKBP Distrik 28 Deboskap oleh Amang Situa Uwe Manulang. Waktu dan tempat dipersilahkan. Shalom Madihina. Mau lihat ya ma perjulu tepasahat tu tuhata perdingan basai ala asido tolongna do pangiring-iringna buhita marpungu apalagi manogoton di hari ke-17 kita menginjakkan kaki di tahun 2022. Mau lihat ya ma amang inang dihita saludna di pasar rohanami perjulong se pasatami yang melateon dohot nau parsang api hami amang preses narapita di Manogoton marpungu ima di acara konven Pangulan Agotiki di Deboskap distrik 28 dan launching tahun parasini roha par kesehatian di distrik 28 Deboskap. Mau lihat ma amang inang di padongan oni Tuhan, di dongani Tuhan kamu di perjalanan madapoton huriat HKBP Cimanggis jala tahun atau tahun baru ini di awal bulan. Soalnya udah nakin hari ke-17 kita menginjakkan 2022. Ini adalah kuat kuasa Tuhan. Dipangiring-iringna dihita jalalas boy. Satu kehormatan buat HKBP Cimanggis. Ngagabe tuan rumah di Ulauta Sadarion. Dang alani gogota amanginang. Boy hita marpungu apalagi diobason alai gugu nasihat Tuhan itu doa sini rohana. Hamisian panitia lokal di HKBP Cimanggison nagabe songon tuan rumah pelaksana nih launching do acara ta di Manogoton mangi do mamol tu adongan non lalu hurang mangi do maafami olah ni natar baik kami nunggah hula kami alai mudah-mudahan to katik kita mangihut tuaka tuan rumah boy muse manikaton boha asa lebih baik. Sahalinai selamat datang buat amang dan inang dot di hita sude sehat-sehat mahita jala dengan merdalan ulauta di Manogoton. Horas Botima, salam sehat. Marto Pak Johita ke itu Ketua Panitia Tahun yang penuh semangat dan luar biasa. Tauduti Mamuse kata sambutan Sian Amang Uluan HKBP Resort Cimanggis Ima Amang Pendita Immanuel Panjaitan FTH. Mulia tema di Tuhata jala untuk kami mulia itu hamu saluhutna akadongan saulaun hitung-hitungan ni Huria HKBP khususnya di hita di distrik Deboskapon jala son hormati kami amang pareses dot kabit koinonia marturia dot diakonia molohu patu pahami pe di bagasatikion songonon rumang nah memang sengaja rubek kami amanami do inami ala oma partikian sekami asa dung selesai sude pinasakma tu sude anon di akaulaun di distrik salinai udok kami tuhamu sude salutna amanami do inanami aka nama dohoti di konven Pangulan Nagukti dok keluarga dohot los di bagasan tikion bona tahun
di distrik ta ima di tahun 2022 on laos di bagasan tikiom mah di acara ta bukan yang presis manon ima launching tahun kesehatan di HKBP 2022 ima di distrik Depos Kapon. Mulai tema di kita sude boy sahat tamu sude di ingananon di bagasan haipason. Alani dapola gajangon nami mehata songon ulak kami di resort nang di HKBP Cimanggison pasaton mauliate di kehadiran di kita saluhna. Butima. Anon udutnya acara tah habis ibadah, lanjut doa tu acara launching, diuduti mamuse acara matau baru. Imahata sambutan Josia kami, selamat datang, selamat melayani di rumah Tuhan. Mauliate. Dihamuna mana minanami nahina holongan adorang so tamasuhi partangangat tadi bagasan sadarion perluma papotohon nami sotik tohamuna kainanami pardihutani pangulana goktiki pasahat puji-pujian manon di acara tai nomor sia dungi na manguluh kita no ditangyang pangodianon pinangi domaha radion nia manami padita Dr. Randus pilihan Panjaitan Master Divinity ima tambahan informasi di acara ta atong tapasonang marohata martangyang nahohom mahita di bagasan rohata gano. Amin. Hamua kadungan nahin naholongan omma tiki nadenggan nauli dihita pangula na goktiki rap dohot keluarga dohot na pensiun patupahon pertangyangan bona tahun 2022 laos konven parjolo di tahunon madok mauliate dohita tu debata ala asi dohot holong ni rohana na pataruho kita di bona ni tahun 2022 on jala marpungu di bagasan sadani roha alani i tapuji matuhatta na paluason hita marpungu di ingananon tai dehomma ede puji-pujian di guarna tai dehomma sangap di Jahoba. Sangap di Jahoba nasuhin pulih pagani holongna dan tarasami Marhite-hite guarni debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tomo palangit dohot tanoon. Amen. Kalau hari aero di saleleng
salileng na do asini rohana. Say marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon na dinggan. Ingaton matanoi, jala radoti haburjuon. Haleluya, martangiang mahita. Ale debata na maringan di Banua Gijang, na mga rajay sa luhut na tinoppa. Madok mauliate marohanami tuho, ay di pati bulhodo para sauran nami sa daryon. Marsada ni roha hami ro madok mauliate tuho, ay huingot hami do asin ni roham, dohot pasupasum, na madongani pakkobasion ni huriam, HKBP Distrik 28 de Boskap. Nang songoni tuhami akka naposom, pangula nagoktik kinang pinili mo, laho marhobas di huria na adong di distrikon. Saya jari jala pargogoy mahami ganu pari, ganu borngin, asaboy lam tusikop na pakkobasyon nami, lam tutogu na haporsyon nami, nang ruas ni huriam, jala asalam mangerbang hatam na sunbadiyay, dingolo ni ruas nang pinasahat mi tuhami, lehon hasadaon ni roha tuhami, asa tarbahen hami mangulahon na hobar tulomo ni roham, marhite-hite anakmu Jesus Kristus, hupasahat hami ma pangiduanon rapdohot diri nami. Amin. Mari demahita. Bata tunglong ang dorohaku molo huberen at tinokpami sa luhut bintang hilap dohot rongbur magkatindakon hasang akon mi marenteo Tuhan mamuji ho Uni bata hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Tamado tutuhi tamadok mauliate sa daryon, molotaingot sude asini roha, dohot padonganion ni tuhatta dihita ganuk marsadasada, suang songoni pangaramotion na dihuria na tahobasi, sa liling tao 2020 sada nasalpu, sahat rodi sa daryon, alani iolopon hamuma Jehovah madok, Puji hamuma Jehovah aleton dikku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji kuarna na baliyay. Dia kaulaon pakkobasyota, ragam doha maholon na taadopi, sipata jupang akka ungutungut sian ruas ni huria, maradopon hita akka naposona, sipata dang songon na dirohai jupang ditongan ni huria na hinobasan, sipata jupang akka haguturon, tarlumobi mapangotak ni sori mago kopi sa pulsia, naso marhaujungan dope, alai rasi rasa sadarion, totong dope di pargogoi debata hita, mangula akka ulaon nang pinasahat na itu hita. Boydo saluhut akka hamaulonita bolus jalata hamonakon. Totudang alan ni gogotta sabing asaboy tupa na songoni. Ikon parhatopotot tado holan ala asini rohani debatado na margogoyhon hita di saluhut nai. Alani ita puji magoar ni Jehovah. Puji hamuma Jehovah aleton dikku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji kuarna na badiyay. Saunari tarimangi madi bagasar rohatta buhado pangulota na sailaon atik tung adong sian hita na leba mangula akka ulaon nang saha tu hita atik tung adong na marungutungut mangaradoti akka ulaw ni atik tung adong na sumagira tu dia dohot akka sidalian na asing molosongonita pauba marohatta tu joluanon taradoti maulaon na saha tu hita di bagasan tod di namar si gorgor jalataingo mahata ni tuhatta na madok unak ko mabiar say nadong anakku dohamu rasi rasa ro ajal ni hasianganon ido pos ni rohatta madala ni taon 2022 taon nagok hamaolon alay mardongaton ibana taluhonot tamasude akka hamaoloni Tong dohonon nami matuho ale Tuhan, narade duaw mangulahon parsuruonmu, alahodo na madongan niyaw. hamuna akka dongan disude hahurangata
dohot diragam ni akka hamaolon na ta adopi nung nga tahati dakon. Ubal gado asini rohani debata napatauhon hita mga raduti ulaw ni. Ala ni itakas mahita makatidakon asini rohanahi. Ebenezer rasira sa sadarion di dongani Tuhani do hita. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marid de mahita. Marolo polok tondiki ay nang dito Jesusi amu sude bege mai salas rohan kumandoki sorang tinggi dum jumpang Yesus Tuhaki tondi nama ngajaria tarban marlas sorang tinggi dum jumpang Yesus Tuhaki. Tajaha masian hata ni debata, huhud para tahun parningotat tadia sinirohan ni debata naung tajalo saliling mamulus di tahun nasalpu, jalabohal tamadala ni tahun 2022 on, imana tersurat di Yohanes bidu 20 sada, ayat 15 sahatro di ayat 20 sada, songonom ma hata ni debata. Asa dung mangan nasida, didok Yesus matu si Simon Petrus, ale Simon anak ni si Jonas, humolong doroham diau sian akaon. Jadi Parmahani ma anak biru-biru kui. Dunginin na musema padua halihon. Simon anak ni si Jonas, holong doroham diau, jadi didok matu ibana. Olo Tuhan, di botohodo holong ni rohaku diho dungi didok matu ibana parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didok ma patolu halihot tu ibana. Simon anak ni si Jonas, holong doroham diau, jadi marsak marohani si Petrus. Ala patolu halihon didok tu ibana, holong doroham diau. Ido sahatna mertua mana tumangihon hata ni debata jala na upeosa. Amin. Marid de mahita. Hata ni Tuhan Yesus madok tu hita. Dang tarulahok kamu agia aha anggo somardongat tonao. Hata ni debata marhite-hite apostol Paulus madok. Saluhu do tarpatu paau marhite-hite sian ibana na margogoyhon au. Hamuak kadongan gajang dope si dalanata. Jalagodang dope si pareahanota di pakobasyota di huriata HKBP Distrik 28 Deboskap di tahun 2022 on. Dang taboto akana masa nanaing si bolusota. Jaladang hadalanan hita salakka nature anggo so debata na mga ramoti hita. Dang tarulaho kita akka ulautta anggo so debata margogoy ho kita. Atong tu debata mahita jou-jou asa ibana na margogoyhon
dohot na mga ramoti hita di sudi pardalanan ni ngolutta, suang songonima di sudi ulaon pakkobasyotay. Hata ni debata madok, sadama parohahok kamu, sadama haholongam muna, saroha sa pikiran mahamu. Tutura jumatta do, sadahagogoon ni pakkobasyota imahasadaon ni rohatta. Dangadong ulaon na soboy di ulahon, molonong nga sada rohatta. Tapatuduhon mahasadaw ni, marhite na olo martoruk ni roha, marlabok ni roha, masihehean di bagasan roha na holong. Atong di bagasa taon 2022 on, tayahi mahasadaon ni rohatta, asa marsangap debata marhite akka pakkobasyota. Tuhan, nagugoy mahami ulaw patupahon. Martua mabawa na marhaposan tu Jehova, jala Jehova haporusan na dibahen. Tudos do ibana tuhaw na sinuan di topi ni batangaik, jala majarar urat na dilabung batangaik, jaladang mabiar ibana moloroha mohopon, jala totong rata bulung na, jaladang holsoan ibana di taon harahararon, jaladang matsohot marparbue. Amen. Pinasaha ama ide puji-pujian kor pardihuta pangula na goktik.
Tabasada marohata pasahaton tangyakta mertangyang mahita. Ali Jahuba debata manami marhiti Yesus Kristus si palua si hokopami. Di bagasan uduk doser ni roha marsobbahami memuji pasangap ponggoarmu nabadiai natoktong mangiring-iring lak kadohok ngodunami. Bui hami Tuhan melayani ho marhitena melayani huriam di tahun 2020 sada jala di patari parho kami nuaing to tahun 2022 sudi akan aposom perhalado di huriam napi napaki mo nahina holongammu di jajaran di distrik 20 alu Debos Kapon. Tuhan na ngurutan nami mamuse ulaun pakubasion nami di tonga-tonga di huriam di tahun 2022 on alani naing mangidogogo hami siako mangido pangurupion tuntunan bingbingan dohop pangajarion asa sudi pakubasion nami di tahun 2022 on pakubasion na pasangap pongwarmu jala pakubasion na papatar hok karajaomu pakubasion na mabailas rohani sudi ruas ni huriam paso-paso matuhan na posom na pinabaki umanguluhok kami di distrik Honamak Pareses nami do sudi perhubas distrik sabar bisuk marsahala na sida mangguduho distrik hon hobbar tolo moneroham paso-paso sudi hami akka perhubasmu pangulan agok tiki doh pangulan asokok tiki perhalado pertohonan doh laso pertohonan na dong di jajaran di distrik 20 alu Debos Kapon asa uduk hami Tuhan tua ketuntunan arahan di pimpinan nami na hobbar tolo moneroham lumubi di tahun kesehatianon asa tutu saroha sapikira kami melayani ho marhite na melayani huriam diobason Tuhan nunga pungu kami di son di huriam di hakawipi Cemanggis mauliate Tuhan bui kami marsaur di bagasan lastiroha masih patari para dawe pasu-pasu mahuriamon naung mangukap ingananon bui kami tipak sonang soharibu-ribuan niuluho din aposom paditanami rabdoh sudia kaparhobasna pargogoi perbisuhi akan aposom rabdoh sudi ruas ni huriam asabui Tuhan sadalan saroha sapikiran patupahon na kaulaun na dinggani hobbar tolomani roham di tahun 2022 hutup hutangnya kok kami Tuhan na huriam na hakabipi doh na manguluhon huriamon Eporus sekjen kepala departemen sudi pareses sudi padita reso sudi akaperhobas di ganup huria dia kauluan paso-paso Tuhan pergogoi asa tutu hami saroha sa pikiran di sudi pabaina di sudi ulaun pasangap pongguarmu melayani huriam sian nasaroha lo sian nasagogo nami ali Tuhan laos huingot tami do akar ruas di huriam na di bagas separuh kilon manang di dia penuaing khususnya di distrik Debos Kapon Roma hoto hamba dulu akan amar sahid surdukot tangamu na labok na gugo na gokwasoi buat masahid panahid siap pamatang dasida lumobi inanami borum nyonya janter tabunan buruh tahayan na sedang di rumah sakit nuaing nungaliling di bagas pangobatiot Tuhan alay porsero ham na sedang mangula doho, mamaso-maso sudia ke tindakan medis, mamaso-maso ke obat, tangan di dokter, suster, dot paramedis, gabi perpanjangan di tanganmu mai, mengalirkan kesehatan dan kesembuhan, tu sudi namar sahid, lumobi tu borum nahwaloi hami. Ali Tuhan, pasti maroham nomar kasiani, patugu hapor seon nasida, asa nakpe Tuhan, hacit di hilara nasida, nakpe dang margelok nasida, dang margogo ali Tuhan. Alai boy di hilala holongmu asini roham nama baor di nguru dasida lam tugu hapor seona marsi hohot marhapor seot toho Tuhan hutang yako kami nang pelantikan di panitia tahun kesehatian di Obbason nunga dipilit akan agawi panitia makubasi ulaunon asima rohab Tuhan suruh matoldim toldina badiai lau patauhon dasida melayani mengulahon akaulauni lahom menggerakkan mengarahkan sudi potensi narong di distrihon mabuat kami tu hasadaun kesehatian saroha sapikir kami hobbar tu hatam
Paso-paso tu hak ketua naong dipabakit. So niaka pengurus-pengurusna di sude huria asa saroha sa pikiran dimulai siang kepanitiani tarida nasehati sepikir laho melayani ho. Ali Tuhan mau liate mariho ulaun nami sadarion nang dinamar tau baru hami asiro ham pergugui perbisui hami ajari hami asa ibaru nak pakirimon nami ibaru nak pelayanan nami hobbartu hatam labadiai. Tongali Tuhan satu homo ulaun nami sadarion tang naposom napasatok katam di tonga-tonga nami sadarion orasi asa hatam nabadiai ditari partu kami namen transformasi kami nami ngobahkan kami memperbaharui ngulu nami hobbartu lobaroha pupuji hosab bahai mo hamang nabasa holo tu hasitangi hutang yang marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Asini roha dot dame madihamu nasian Tuhan di mata Jehovah dosian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita salutna. Dihita akadongan saulaun di tonga-tonga di huriani itu hata namak hubats di distrik 20 Deboskap di bagasan Partikianon Puka Utama ima sada ulaun songona somal di tonga-tonga ni distrikta Lumobi di Nalau Mambonai di tahun baru di tahun 2022 laos di bagasan Partikianon di bagasan dina Pukaon ima di launching tahun hasadon di roha di hita saluhutna di HKBP di tahun 2022 ima di tahun kesehatan. Alani barita nauli nagabi ujahan di bagasan parjupangatta di bagasan tikion upilit sada ayat ima di ayat sadarion hobartu almanaktai ima di 5 Musa 32 ayat 4 di dok disi tau partano batua do ibana naso hasurahan di pambahenanna aina tigor do luhut dalanna si haposan do debata dangadong hagi duhonna natigor jalana bonardo ibana ima sahatna dihita salutna amanami do inanami nakina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sada ayat sian edde naniaturhoni debata tu si Musa ima molota jaha di bidu 32 on sahat tu 40 ayat disi takas do jojor taringot isini edde ni si Musa na sinuarahon ni debata tu ibana adorang ibana paujukon ima pardalana ni si Musa di nalau membuan ima bangsa Israel sian perhatubana Mesir sahat tu perbatasan ima na margoar sungai Jordan. Jalata boto do di tonga-tonga ni perdalanan ni si Musa mabuan bangsa Israel. Las adung do sada estafet na naing pasahaton na imatu si Joshua. Pabua iko si Joshua ma di nalau menguduti dohot na manguluhon bangsoi satu tano perjanjian manang
nang di padaton di bata tu tonga-tonga ni bangsoi. Alani di bagasan ujung perjalanan ni si Musa, di sido di suarahon di bata tu si Musa, asa takas di pajongjong si Musa sada tona manang sada pesan manang amanah tu si Joshua babua ikon takas marsi hohot bangsoi ima dinalaho mangulahon imana didong hata nitu hata songona hata ridana di bagasan patik jala ikon di pajongjong di bagasan ngulu ni bangsoi parningotan imana madok babua nunga gudang di patarion de bata ima hagugona di pardalani bangsoi sahat tu ujung perdalanan ni bangsoi ima di Aik Jordan. Alani sada ayat nabi nabuah di bagasan edde ni si Musa nang nyaturhon ni debata tu si Musa sendiri parjolo di dok ibana tau partanu batuan do ibana. Molo di dok do di bagasan edeol jala di suarahon tuaka bangso di tiki di nalaho mamongoti ima sada ngulu ne baru di tano perjanjiani sada hal nanaing diodolhon si Musa di son markite di secara perdalanan ni bangsoi sada ipola nanaing di pataridaun di si Jahubado nagabi partano batuan ni bangsoi. Daktar bain bangsoi boy mardalan bukas manang meluas yang parhatubana Mesir. Sa boy mardalan nasida bangsoi mengadopi akar ragam hamaolon di nalau sahat nasida tu tano perjejani dukon ni debatado na dibain gabe sada partano batuan di tonga-tonga ni perdalani bangsoi. Di bahasa manang di pangalapation nang di akapiga-piga do di tokoh di Alkitab dos-dos songon si Daud saya didok do di perdalanan ni kepemimpinan ibana di Israel saya didok ibana do debatado nagabe partano batuani menjadi gunung batu. Napa buau memang di sido hatuguon ni debata di nalau makokok bangsoi asa boy malua jala jupangama ima aka pasu-pasu di tonga-tonga ni perdalanan ni bangsoi. Partano batuan nomor lapatan di bagasani dada holan lapatana sada simbol taringot songo dia di alam na terjadi di hasianganon. Ale memang dalam segala strategi nang di perperangan pe nang di Israel saya parjolo do saya diingane di sada inganan na digijang manang sada duluk doi manang sada inganan na tiboi manang na digwari dengan na didok nakiningan gunung batu partano batuani asa di sido tarida songo dia masa strategi peperangan molo dipakai di nalahu bo mamereng do mandaluhon aka musuh. Jarang do molo di bagasan Alkitab di dok nabui monang ibana anggo apalah di tempat adaran do ya teh. Ale molo danunga di ngani mana na tibo di sada duluk murama ibana di nalau madaluhon aka musuh manang akan nanaeng mamulati bangsoi. Nak songoni nang pengalaman ni Raja Daud di tiki ibana di dele Raja Saul. Saya di dok ibana di akap puji-pujian na manang peslamening debatado nagabe partano batuan di tonga-tonga ni ngolu ni si Daud lau maralohon akaparangan ni si Saul di tiki ibana sahat tu sada dulu nama da bunihon ibana asa unang terdapat jalaboy di pusa si Saul di sido dipuji si Daud pabua Jahubado nagabe partano batuan na melindungi jalan nama kokop jina lahu boy dang diboto akajolma lahu manakub ibana. Jadi di sisi na asing bu saya di partano batuan na nidok di bagasan aka konteks na terjadi di aka piga-piga di naposoni tuhata aka para nabi partano batuan ondo
sada bentuk na boy dohonon sada gombaran songo dia debata sadiri do na pajongjokon sada hadirion na di tonga-tonga di bangsoi asa boy bangsoi marnida nah jongjong do debata di sada duluk laho asa boy tusido ganuk jolma mamereng jalamangi dohon aka haguguon. Nah di sodo diamu aka amanami do inanami hita na saulaon di tonga-tonga ni Pakubasion di distrik 28 Debos Kapong boy dohon dos doi songon na nyalama ni si Musa di nalaho mambuan bangsoi tu sedang ngolu nai baru na taripar ima sian ai Jordani tu tano na pinar baga-baga ni debata asa boy diingot jaho bado nagabi partano batoan di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi. Jala ido di panurat Deuteronomi manang di ulangan mana panurat Deuteronomis odo sada tujuan nani surat todisi dinalau mangulakon asa diingot jala asa berpusat do bangsoi atik pesejari merdalan di tonga-tonga di bangsoi alai naing unang har-har ima parningotan babua hagugun di debata boy Jepang di ngulu ni bangsoi molo diingot nasida ima hatan itu hatan agabe patik di tonga-tonga ni ngulu nasida asa diingot bangsoi do tuaka sudut namangihut songo si Joshua Papua dunga gudang nabinani debata aka halongangan do habal gaun jala sianido ikom mangulu do bangsoi asa boy taruli di pasu-pasu jala boy marhamonangan bangsoi menghadapi perubahan zaman dohot akaragam na asing na boy mamolati manang dinalaho mengikis taringot songo dia pengatusion nasida nasai boy terjadi degradasi nadau sian debata alani di sada pengakuan di bagasan edenania turhoni debata tu si Musa nanaing hanguluhoni si Joshua ima disia sudut namangihut di tonga-tonga di perdalanan sejarai odo nanaing didok di bagasan panindang nyoni tau pertano batuan do ibana naso hasurahan di pambainan na jalana tigor do huhut dalanna si haposad do debata dang adong hagi duhon na tigor jalana modar do ibana sada pengakuan dui alani odo nagabe sada pos ni roha dihita akan mangula di tonga-tonga ni huriani tu hatta perubahan zaman manang di perubahan aka inganan manang akan nadidok nuaing ada suatu perubahan yang terjadi oleh karena berbagai sesuatu hal baik dalam dunia sosial baik dunia ekonomi baik di dunia ni aka pangatusion parbinotoan waingon ale sadadona nidok di bagasan aka ayaton nagabe tona ni debata tu si Musa dohot tu aka sudut namangihut pabua jahu bado nagabe partano batuan di salut halak nanaing makamonakon ima di partikian na boy terjadi perubahan-perubahan di goluta jalan ngasahat kita di tahun 2022 on jala di goari do na di lohoton pipinata pabua tahunon ima tahun kesehatian jala saya hulikit do taringot latar belakang kalimaton ima nani neksian Filipi 2 ayat 2 sadama parahok kamu sadama haholongamuna saroha sapikiram mahamu. Dalam konteks Paulus di bagasan ayaton sian sada kalimat natarumuson bahasa kesehatian naborhat sian hati sian roha di pemahaman ni si Paulus didok di bagasani bahwa memang dada orang marhite pikiran gogoni jolma do na boy majo pasadahon ganuk jolma gabe dinalaho membuat ton sada ulaun asa gabe
dengan manang tujuan nah hina lo mohon. Ale satu dimensi nani do di bagasanon ima dari kata dasar kesehatan hati. Molo nunga borhat sian hati, sian roha, totu roha namar hapor siau tu debata di sido boy ganu ngolu ni jolmai mampu di nalaho mamereng sian berbagai dimensi, berbagai sudut dan faktor laho mengatasi aka masalah di tonga-tonga ni aka perdalanan ni ngoluna. Boydo tabadikon di tonga-tonga ni aka ragam namasa baik dalam komunitas na met moloholan pikiran do gogo parbinotan ni jolma di nalo batu luson sada tujuan. Boydo satokin songona dinggan ale dang boy satu tujuan. Ale molo nunga di bagasan parsitutuon jala prohat siar roha. Roha na di bagasan ayaton pabua di sido. Saya na membuat ngoluta asa sahat tu tujuan na dinggan jalana sempurna songon na di bagasan sita-sita manang pisi manang misi di tonga-tonga ni ngoluta songon halak na mangula di hurian itu hata. Lalu sido nang di bagasan ayaton na ni goaran edde na ni aturon ni debata tu si Musa pabua dada holan bepikiran manang gogoni jolma na boy patuluson sada perdalanan sada kesuksesan di tonga-tonga ni parani huriata. Memang tak sadari songok hita na mangula di tonga-tonga ni aka huria na tainganen be jala takas do taida di si maragam do aka pangalahu ate. Maragam do aka pangiduan. Jala maragam do aka parukilong sepanjang masa di tonga-tonga ni nguluta. Alai sada habal gaun ni debata na terjadi di tonga-tonga ngoluta atik pe naung tabulus ima sori mago pandemik saplusia naung tabulus di bagasan aka piga-piga partikian di 2 tahun na perpudion ale dang gabe mangago ngoluta manang gabe dang adong be rumusan manang kamus dihita lo mengatasi i ale di ida do songo dia ma debata sadiri do HP na mangarahon bentuk na boy taulahon songo bentuk new normal lau melayani di tonga-tonga ni hurian itu hatta. On sedah balgao do jala si halasonotto do di tonga-tonga ni ngoluta songo na mangula di hurian itu hatta. Jala posro hatta nang di tahun kesehatianon jala boy do taida molo sisada parohahon jala sisada haholongon jala sisada pikirak kita laho mengulan ulota na marujahan di hatan itu hata yakin hitate AHP natasakapi di tahunon baik secara program na di pusat saat na di internal ni hita di distrikon na boi duate dengan mardalam ala nunga marsiajar hita di tonga-tonga ni paral ngulutan nasalpu babua sada ipola di si jahu bado nagabe partano batuan. Jahu bado nagabe pangalua-luata. Jala jahu bado ikon toktong tapuji jala tapajongjong di ganu pangulat tayate. Asa boy hita sahat taripar jala taruli hita ima songon na pinangido ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Alani dina tabonai di tahun baru di bagasan tahun 2022 on na babuahon songona di dok si Musa marhite endenai tau partanobato wado ibana naso hasurah pabahenan na aina tigor do luhut dalanna si haposa do debata dang adong hagi duona na tigor jalana modar do ibana. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata mau liate ma di sombon rohanami marhite hatam namar saringar di tonga-tonga ni parpungan nami di bagasan tikion dinapukau nami ali Tuhan sada pakubasion marhite kompen pangudat nagok tiki do keluarga los disoma ali Tuhan
Upa masa hami ima dina laho maka mulia tehon ima dina bongot kami di tahun baru tahun 2022 laos di bagasan tikion Tuhan pukau ni distrik koma ima launching tahun kesehatian nama rujahan sian Filipi 2 ayat 2 asa saroha sa pikirak kami dina laho mangulahon ulau mia li Tuhan di tonga-tonga ni huriam asa marhite hasadaon nami na mangului ho di si jupak kami li Tuhan aka hagugon di hami lau patuluson na dengan lumobi na naing hangulu honon ni ruas ni huriam di nalau manjakon ho li Tuhan marhite hatam alania li Tuhan pargugoi mahami jala homa tokto mangalad todi tuganup hami akan aposom asa hot hami ali Tuhan mambain ho gabe partano batuan diganup perdalanan ni ngulun nami dang margugo hami ali Tuhan lahom mangulahon di saluhutna anggosoho ali Tuhan dinalaho rap jala mangurupi hami marhite todimi lau mangulahon saluhutna atong papos marohanami Tuhan dinalahom makubasi huriam ima di bagasan tahun 2022 onale Tuhan marhite tahun kesehatian asa marhite iya li Tuhan marhite todimi taridama hasadaun nami parjola li Tuhan aka pangulam jala hasadaun ni rohanami li Tuhan dinalaho tangi hami di bagasan hatam nagabi ujahan di ngolun nami jala asa marsitutu kami di nalom mangulahon ale Tuhan hatam nagabe sada pangulaon na ikon hubasan nami di tonga-tonga ni ganup pakubasan nami mau liate ma di ale Tuhan say pasu-pasu ma parpungan nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Mari demai kita sia nomor 672 ayat sada laos masuk mahita tu acara pelantikan panitia tahun kesehatian 2002 di distrik 20 Walu de Boskap. Uralatami mari dehita sia nomor 753 ayat sada ron mangihut laos disom hita pasahaton piliatta. Dengan
Huria ni Tuhata dongan pangula Nagok Tiki nadong di distrik 20 de Boskap amanami do tinanami MPS MPSD ruas do perhalado HKBP Cimanggis Nagabe Bulahan Amak di konpen perjulu di tahun 2022 mauliate madi haradio muna laos sadarion tapatupa pelantikan panitia pelaksana tahun kesehatan 2022 jala anos sidung ibadaon tapatupa launching kegiatan-kegiatan kalender kegiatan HKBP Distrik 20 de Boskap tahun 2022. Alani masuk mahita tu acara pelantikan panitia tahun kesehatan 2022 Maret de Mahita. Bagaimana surat keputusan preses tarengotu panitia tahun kesehatan 2022 disudia kapingurus Roman not tujulu aka ketua-ketua mara tujulu ate aka nasingan non anggota buiman non hudul di ngarta inasama tu amang kabit koinonia lau majaon SK panitia. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 20 de Boskap. Surat keputusan strip ketetapan Preses HKBP Distrik 28 de Boskap nomor 001 garing D28 Romawi strip de Boskap garing SK garing 1 Romawi garing 2022 tentang susunan dan nama-nama panitia pelaksana tahun kesehatan HKBP Distrik 28 de Boskap 2022. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 28 de Boskap yang berkedudukan di Cinere, Depok menimbang perlunya menerbitkan surat keputusan ketetapan susunan dan nama-nama panitia pelaksana tahun kesehatan HKBP Distrik 28 de Boskap. Mengingat HKBP telah menetapkan tahun 2022 adalah tahun kesehatan. Memperhatikan 1. Keputusan Sinode Distrik tanggal 29 sampai 30 Oktober 2021. 2. Keputusan Rapat MPS MPSD bersama Ketua Persekutuan Perempuan Distrik, Persekutuan Ama Distrik, Persekutuan Naposobulung Distrik tanggal 6-7 Desember 2021 memutuskan menetapkan 1. Mengangkat nama-nama panitia pelaksana tahun kesehatan HKBP Distrik 28 de Boskap yang tidak terpisahkan dari surat keputusan ketetapan ini. 2. Ketua panitia dalam melaksanakan tugasnya selalu berkoordinasi kepada Preses HKBP Distrik 28 de Boskap serta membuat dan memberikan laporan tertulis secara periodik selama tahun kesehatan berlangsung. 3. Mempersiapkan dan melaksanakan pesta hari ulang tahun ke-10 HKBP Distrik 28 de Boskap di bulan Oktober atau November 2022. 4. Surat keputusan ketetapan ini berlaku sejak ditetapkan dan ditandatangani. 5.
petikan surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan dan apabila ada kekeliruan dapat ditinjau kembali. Demikian surat ketetapan keputusan ini dibuat tembusan, disampaikan dengan hormat kepada 1. Kabid Kononia, Kabid Marturia, Kabid Diakonia HKBP Distrik 28 Deboskap. 2. MPS MPSD HKBP Distrik 28 Deboskap. 3. Pendeta HKBP Resort HKBP Distrik 28 Deboskap. 4. Pertinggal. Ditetapkan di Cinere tanggal 12 Januari 2022. Preses HKBP Distrik 28 Deboskap Pendeta Nexon Martomo Simajuta MTH ditandatangani dan stempel basah. Lampiran SK susunan dan nama-nama panitia pelaksana tahun kesehatan 2022. 1. Penanggung jawab 1. Preses HKBP Distrik 28 Deboskap. 2. Semua kabid MPS dan MPSD. 3. Semua pendeta resort HKBP sedistrik 28 Deboskap. 2. Penasehat 1. Bapak Fikner Sinaga Sian Cinere. 2. Bapak Sintua Victor Edward Napitupulu Sian Cinere, mantan ketua peresmian distrik. 3. Edwin Pemimpin Situmorang Cinere. 4. Bapak Saibun Sinaga Depok 1. 5. Bapak Sintua WM Sitorus Depok 1. 6. Sintua Dr. TEM Napitupulu Depok 1. 7. Bapak Robinton Sitorus Cibinong. 8. Sintua Hautman A.I. Baribing Depok Timur. 9. RNP Situmorang Paulus Depok. 10. Bapak Sintua AP Manik Citra Indah Jonggol. 11. Bapak Sintua Rudolf Tampu Bolon Villa Duta. 12. Sintua Pantas Sihotang Sanggau Kapuas. 13. Sintua A Siagian Ebenezer Parung. 14. Mayor Laut Wilson Hasiholan Kuta Barat Sian Cimanggis. 15. Bapak B Samosir dari Singkawang. Ketua Panitia Nyonya Siardame Simatupang Boru Raja Guguk, Ketua PPD. Ketua 2 Bapak Masinton Pangaribuan, Ketua PAD. Ketua 3 adik kita Sastra Manulang, Ketua PND. Sekretaris Nyonya Bulan Simanjuta Boru Tobing, PPD. Ya, datang ke depannya. Sekretaris 2 Franky Samosir, Sekretaris PAD. Beliau berhalangan, tadi sudah konfirmasi. Sekretaris 3 Ceisa Borsimbolon, Sekretaris PND. Bendahara Nyonya Surya Nababan Boruhutagaul, PPD. Bendahara 2 Nyonya Andrice Manurung Borusirait, PPD. Ya. Baru hanya ketua koordinator seksi-seksi di sini kami mohon untuk ke depan dan yang lainnya di tempat. Seksi Koranian dan Perayaan HUT ke-10 Distrik Deboskap Ibu Pendeta Rintalori Syanturi MTH Koordinator. Anggota di tempat saja berdiri Ibu Pendeta Sondang Simanjunta STH MPDK. 2 anggota Pendeta Marinda Purba STH MPDK, 3 Pendeta Borno Siombing STH, 4 Pendeta Monrupe Nenggolan STH, 5 Nyonya Rosdina Simanungkalit Boru Bintang anggota, 6 Yanti Darmawan Siregar Boru Sianipar, 7 Sintua Teoria Panggabian Boru Simajuntak anggota, 8 Sintua Humutal Sumorakir anggota. 1 Seksi Dana Nyonya Misrawati Siaan Boru Purba datang ke depan. Yang lainnya di tempat. 1 Nyonya Emi Bakara Borugultom. 2 Nyonya Marlina Sigalingging Borusirait. 3 Nyonya Nurhaida Manik Borusiaan. 4 Nyonya Teti Sombing Borusilain. 5 Nyonya Sinta Simanjuntak Boru Napitupulu. 6 Nyonya Lindawati Silaban Boru Simanjuntak. 7 ex officio semua ketua seksi perempuan Huria. 8 ex officio ketua seksi AMA di Ganup Huria. 9 ex officio ketua remaja Naposubulung Huria.
2 seksi akomodasi dan konsumsi, Nyonya Dolok Saribu Boru Manurung, koordinator, datang ke depan bila hadir. Anggotanya Nyonya Rosdelina Manalu Boru Tanjung. 2 Nyonya U5 Marpaung Boru Nenggolan. 3 Sintua Nyonya Dona Silain Boru Sitorus. 4 Mutiara Simbolon Boru Manulang. 5 dari anggota PAD dan PND. 3 seksi perlengkapan yaitu Nyonya Lady Tambun Saribu Boru Sirait, datang ke depan. Anggota Bapak Asido Sitompul dari PAD dan dari PND. 4 seksi humas dan mobilisasi jemaat, Nyonya Lady Tambun Saribu Boru Sirait, anggotanya Nyonya Maria Sitomorang Boru Sitompul, Nyonya Magdalena Panjaitan Boru Purba, Nyonya Santun Silalai Boru Siahan dari Pontianak mewakili. 4 ex officio Ketua Seksi Perempuan Huria Pontianak. 5 ex officio Ketua Seksi Ama Huria. 6 ex officio Ketua Remaja Napos Bulung Huria. Dan ke-7 ex officio Ketua Guru-Guru Sekolah Minggu Huria. Seksi penerima tamu Nyonya Vidya Simatupang Boru Nabitupulu, koordinator, maju ke depan. Anggota Nyonya Reni Simorakir Boru Siahan. Dan dari PPD. 6 seksi dokumentasi multimedia distrik, koordinatornya Bapak Pendeta Paulus Simamora STH, datang ke depan. Anggotanya Herwin Gultom dan anggota multimedia distrik lainnya. Yang terakhir seksi kesehatan Sintua Dr. Gigi Boru Simamora, koordinator dari HKBP Bogor. 2 anggotanya Dr. Gigi Berliana Simajutak dari Depok 1 dan tambahan berikutnya. Cinere 12 Januari 2022, Preses HKBP Distrik Ula Pendeboskap, Pendeta Nexon M. Simajuta MTH. Kami persilakan Mang Preses untuk Inang Magda ke depan. Inang koordinator humas ke depan. Ya, humas, silakan Inang. Hamu kadongan nahina holongan nunga dibagi hamu surat keputusan dohot ulaun siho bason muna songon naung ni jahaon naking sukunon nami do hamu dijuluni debata do dijuluni huriaon naulo do hamu pabakiton gabi panitia tahun kesehatan 2022 di HKBP Distrik 20 Lalu Debos Kapon. Ahu Preses HKBP Distrik 20 Lalu Deboskap. Hupa Bakit Mahamu Gabi Panitia Tahun Kesehatan 2022 di Distrik 20 Lalu Deboskapon. Marhiti-hiti goarni debata ama anak dohot todi Purbadia. Didongani asini rohani debata Mahamu mangulahon saluhut nai. Asa merperbue ulon muna taulas ni roha disadok ruas jala hasang apon di debata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami. Di bagasan las ni roha dohami ali Tuhan. Patupahon perpunguan konpen pangulan agok tiki. Di huriam HKBP Cimanggison. Jala sadarion. Nunga hupa bakit kami. Panitia tahun kesehatan 2022. Pasauton akka ulaon kesehatan naung ni canakon ni huriam HKBP baik di kegiatan di tingkat hatopan, distrik, resort, jala huria marsada-sada. Ali Tuhan tunggudang nanaing si pariahan nami di tonga-tonga ni huriamon alani pargugui, parbisuhi, jala patau mahami saluhut na patupahoni. Tarlumobi panitia asa satahi sauluah kami
saroha sapikirah kami, pasauton ulaunon, asa marsangap guar munabadiai, jala marulupuluk marlas ni roha sadok ruas ni huriam. Asima roham, jalo tangyang nami, nahu sobahok kami tuho, marhiti-hiti guar ni debat, anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiah kami tuho. Amin. Nuaing upasa ma tuhamu surat keputusan dohot panitia adong dodison sada diktum mengangkat nama-nama, siapa tahu ada lagi nama-nama yang perlu diusulkan, diserahkan kepada ketua panitia untuk melengkapinya. Selamat bertugas, selamat melayani untuk kemuliaan nama Tuhan. Hudulma panitia anomma ding sidung ibadah hita tabige madok hata sian panitia non marede mahita tunggodang situtu laos pinatha ma padita manutup. Tatangnya kumapiliata martang yang mahita ali di bata manami na di banua gijang horo haroron ni saluhut silan dohon na dinggan dot nasa uli basa na malutus pasatami masian ni lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihan pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti terdim asal mutadah kami goning silang dikon mitu kami asal menggirgir hem mandok mulyati tuho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mahita mangidu di bagasan tangyak tay ali ama nami na ibuna gijang saya Roma haraja leo matu kami sedari ono hang dua siapa hari saya sama nami songon palua mahami siyang pangagong ay hudo na guna rejaon doon hagugon rodia siyang apos saliling nililing na asini rohan na siyang tuhata Jesus Kristus doon holong ni rohan na siyang di batamata do parsauran itu di porbadia ma nama masu-masu hita salahut na amin. Selamat tobaru marihita salhutna. Selamat masuk tahun kesehatan tahun 2022. Horas marihita. Horas. Nang malay dia pakai horas. Mau lihat ngadeng gabe mardalan ibadah ibadah songon nasomal taulahon kompen padita nagok tiki se deboskap dan sudah resmi dilantik panitia tahun kesehatan 2022 distrik 28 deboskap. Selanjutnya iko resmi do talonching tabuka acara on. Jadi asatong mahita hot di Hudulata karena acara ini
untuk kita semua. Dan kita akan terlibat baik on-site dan online lewat live streaming. Untuk itu, kami minta kesediaan waktu untuk mengambil tempat di posisi yang disediakan oleh panitia. Di sana ada layar yang sudah siap dengan program-program tahun kesehatan. Dan nanti kita juga turut menghitung. Kita nanti akan menghitung mundur dari 5 sampai 1 dan diakhiri dengan tepuk tangan. Untuk itu kami undang dengan hormat Amang Preses Pendeta Nexon Simanjuntak MTH untuk mengambil posisi di sebelah kiri, dan Kepala Bidang Koinonia Amang Pendeta Ligat Simbolon, juga Kepala Bidang Diakonia Amang Pendeta Dr. Jusen Buang Menalu. Juga kami undang Kepala Bidang Marturia Amang Pendeta Tulus Opu Sungguh. Juga anak-anak kami dari Naposo HKBP Cimanggis untuk mengambil tempat. Di hamuna amanami do tinanami dengan pangula nagok tiki di Huriata HKBP Distrik 20 de Boskap amanami nanami parhalado dohot ruas di HKBP Cimanggis suaksongani nang dihita nasa distrihon na menyaksikan melalui live streaming Sadarion Tapatupa launching program kegiatan HKBP Distrik 28 de Boskap ima di tahun kesehatan naung tinotopon ni dukta opui eporus di rapat MPS. Alani terjemah kema kegiatan-kegiatan di tingkat distrik sian buku panduan jalanunga tatotopon di Sinode Distrik di tanggal 29-30 Oktober nasalpo. Jalanunga satolot di ruas ni par Sinode Distrik jala mengimplementasikan kegiatan tahun kesehatan rap satahido MPS MPSD dohot para kabit di tanggal 6-1 Desember lau patupahon kalender kegiatan di distrikta 20 de Boskap. Alania kamang dohot taminang sude mahita satahi sauluan saroha sapikiran pasauton ulaon tahun kesehatan di tingkat distrik, di tingkat resort dohot di Huria Marsada-sada asa boy mardalan tahun kesehatan di Bagasan Las Niroha. Jala tahu puji-pujian dot sangat didebata. Moladung hami pejongjong nison dot kabit dot mewakili Padita Resort ima Padita Resort Hasuhuton Resort Cimanggison. Sude mahita melaunching dan melaksanakan kegiatan tahun kesehatan. Atas kuarni hita saluhutna hami preses. Hulansik kami mah kegiatan tahun kesehatan 2022 di Bagasan Goarni Debata Ama anak dohot todi porbadia rak menghitung mahita hitungan mundur 5 dan seterusnya mulai 5 5 4
3, 3, 2, 1. Porto Pak Mahita. Puji Tuhan, jala disonga we kami brosur disiman non kalender kegiatan ini. Saksikan. Amang Preses dan pendeta dipersilakan mengambil tempat kembali. Sai sadama rohatabe sisadaha golongon ma sarong asa pikiran ma urian itu hatai di ombasna Kita bertepuk tangan bersama-sama. marsi guru panita sasude Sosa banala sahite auhon ma urupi itahe sai sadama rohatabe si sadaha holongon ma sarong asa pikiran ma urian itu hatai imot maho Atani devata seren roha potong alam dita Bapa dharma apostiaoni tatu duma golong dirohai sai sadama rohatabe si sadaha golongon ma sarong asa pikiran ma itu hatai sisada holong ma sisada roha ma sisada sangkap ma AKBP sai pasu ma di hurian tahe di masyarakat negara tape. Terima kasih buat anak-anak kami dengan kreasinya. Inilah Naposo HKBP Resort Cimanggis. Anak-anak kami persilahkan untuk mengambil tempat kembali. Puji Tuhan, hari ini 17 Januari 2022 resmilah dilaunching tahun kesehatian untuk HKBP Distrik 28 Debos Cup. Kita tepuk tangan untuk acara kita sudah resmi dibuka. Selanjutnya Madok Hatama mewakili Pangula Nagok Tiki. Untuk itu kami persilahkan waktu dan tempat untuk Amang Pendeta Anwar Nababan Sian Bogor. Horas Madita saluna. Molotuk peau mewakili aka dong aku Pangulan Aguk Tiki. Sisada hata mahita teh diamu aka manami. Mulai hati maditu hata ala boi mardalan ulaon sadarion ima bonataon laos launching tahun kesehatian. Naung dibuka amata preses naking. Dia mang preses nami na hormati kami dot inang dot disuriaka amata kepala bidang naksongoni MPS MPSD doh disudiaka dongan Pangulan Aguk Tiki naksongoni nang diakai na nami naksongoni diakan na tua-tua nami akan ok paciun doh disudi parhalado ni huriata nadong di HKBP Cimanggis doh ruas ni huria
Dan juga untuk anak-anak kami ya yang sangat kreatif tadi, sangat luar biasa. Tepuk tangan dulu kita untuk anak-anak kita remaja Cimanggis. Laos tepuk tangan kita tepat di tanah. Pat di tanah dora mangalatik. Naksongoni di panitia nami aka ibu-ibu cantik tadi yang berdiri. Semua tadi yang berdiri di situ adalah ibu-ibu di tahun kesehatan. Mudah-mudahan kita satu hati semua. Dia mua manami preses do dita saluhuna. Sian hami pribadi naksongoni sian huriatta HKBP Bogor. Pasahatto tuhita selamat tahun baru 2022. Jala tuhatta nama masu-masu hita saluhuna. Gudang kasih obasata. Lumobi di distrik taon naka program naik ke siobasata tadukung ma jala taulahom madohot denggan lumobi di kepemimpinan ni amata preses asaboi mardala dohot denggan sudia ka program naung tatotopon di tahun 2022 langsung nang diamu panitia nami di hala ito si hardame mergogo ma itokku laho mangulahon ke panitia non molo adok kerjasama boydo mardala do dengga jala pos doroha dak saliop be ito panitia boydo suksesan nongani mardalan ulauni jala kadongam wak ibu-ibu do boydo dipimpin ito sude do tamian no mendukung ma akito da molo adong hurang otik-otik boydo pangido tukabit ko inonia radido nasida mangurupi naksoni dia musuh dia panitia nami jadi dok aku ima joraha tasyak kami ala tiba-tiba do penghunju kanon apa tersonggot nakaninga mewakili pangulan agok tiki jadi salinari horas madihita selamat tahun baru madihita saluna songonima hata tahun baru sak kami pinasa mam itu protokol bati tangan tuh kamu dengar tepuk tangan muna mau lihat itu Amang Anwar nababan salinaya tepuk tangan jo tu amangi semangat do ita molo ngasa hati sa pikiran ikon semangat. Taudu timamuse madohata mewakili MPSD. Untuk itu waktu dan tempat kami persilakan untuk Amang Situa M Sianipar Sian Sukabumi. Parto Pak Johita. Shalom. Mauliate ma parjulu tapasahat tu amatta dibata sian asini rohana boy hita rak marpungu marsaor ima di ulaun kompen pangula nagu tiki dohot lonsing tahun kesehatan. Salani moliate tong hupasatami tu uluatta pimpinan HKBP Distrik 20 Deboskap Pendeta Nexon Simajutak Hami madok moliate tong tu huria HKBP Cimanggis na diuduhon ni Amang Pendeta Immanuel Panjaitan songoni nang tu perhalado na adong di HKBP Cimanggison. Kami mewakili sian MPSD. Kami situa MP Sianipar inata di Jabu Boru Simajutak sian Huria HKBP Sukabumi. Sian kami mewakili MPSD. Sadahata mahita teh akamang inang dong aku MPSD nadong di distrik. Selamat parjolo selamat tebaru madihita saluna. Tuhata ma toktok patongani dihita diaka ulot.
daksala bolo hudokpe sude mungkin diakka perdalanan ngoluta gudang akan hurang lobi. Asama silau sama tutuhita diakka hurang lobi dia nadinggan ima tapareak tarlumo bima di tahun kesehatianon sadaroha sada pikiran ima naung di totopon opui epurus mamerek kita di perdalanan ni huriatta memang di masa-masa pandemi COVID-19 sia tunggurang do parukilan jalani ropui asauli jaladinggan di perdalanan ni nama nogu-nogu ima diakka huriatta HKBP narong tarlumubi di distrik 20 Eko saroha sa pikiran matutuhita tarlumubi ma dihamuna panitia noktar pilit hami pasaton selamat di sude akka panitia horas ma dihamuinang selamat bekerja berat do memang dina pasada horrohaon alai bolo mga sahot tuat taita songon nai pasa ni amang pendeta Emmanuel Nakining saya pos dorohatta nabut mau lihat matu amang situa MC anipar selanjutnya pasti odo nata PT ake nyon Sri Kandi jala pos sia doraku tu amang pareses pemiliknya amang tu ketuatan. Untuk itu tolong kita persiapkan hati kita pada hatama mewakili panitia tahun kesehatan 2022 oleh Nyonya Sihardame Boru Raja Gugu. Tepuk tangan yang meriah. Mau lihat itu halo? Mau lihat itu MC yang cantik ini. Luar biasa. Parjolo madok malate matu yang amata pardengang basa unung amar pungu hita dison di acara bona tahun pangula nagok dan juga konven dan juga launching tahun kesehatan dan pelantikan panitia. Sebenarnya jujur persiapan tidak panjang ini. Parjolo madok malate amang pareses nami amang kabit nami dan inang dan juga sude pangula huria Bibelfro Ina Sarfat dan dongan nami juga dari PPD PADPND. Di sini kami panitia memang jujur berat memang kami menerima ini, tapi kami yakin semua panitia yang dipilih adalah orang yang mau bekerja untuk suksesnya tahun kesehatan di tahun 2022. Dan inilah kepanitiaan yang luar biasa karena mulai dari AMA, kategorial AMA dan kategorial INA dan juga kategorial Naposo menjadi ketua panitia. Alai di sini panitia adong di launching amang pareses nami kalender tahun kesehatan. Tolong kami panitia mungkin sebagai panitia baru pertama kali ini kami menjalankan panitia, biasanya hanya panitia pesta. Ale sonarisian awal kami jadi panitia. Di buan hamu mah di bagasan tang yang muna asa margogo kami panitia mengerjakan ulana mulia ini asa kami sehati dan sepikiran. Don halah kami panitia yang bisa bekerja karena panitia ini hanya berapa orang. Tetapi seperti tadi dibilang amang pareses, nakin dibilang sama
Pendeta Anwar dan juga kabit kami, apabila kita semua dari Debos, yaitu wilayah 1 dan juga Kalimantan Barat, kita bersatu, sepikir, sehati menyelenggarakan tahun kesehatian 2022, tidak ada yang mustahil. Karena kita yakin percaya panitia memperlu dukungan. Karena kami kalau tidak ada dukungan juga kami sulit bekerja, dan juga memerlukan masukan memang. Dan Inang semua, apabila ada kekurangan tolong dibantu. Karena yang dibutuhkan di tahun ini adalah pekerjaan, program dapat berjalan, tidak mungkin tidak ada dana. Jadi di sini mulai kita sepikir sehati, seperti yang dijadikan tahun kesehatian, minta tolong apabila ada pemerlukan dana, kita sepikir sehati, agar program kita dapat berjalan dengan baik, dan penutupan tahun kesehatian dapat sukses berjalan. Itulah harapan kami, dan mohon maaf kalau apabila ada kekurangan kami dalam pekerjaan, berikanlah kami masukan dan solusi. Dan juga sebelum ini kami juga terima kasih kepada tuan rumah, yaitu HKBP Cimanggis yang diulian oleh Pendeta Nami, Pendeta Panjaitan, Dot Paralado, Don SP, Dot Sude, dan juga atas kesiapan sebagai tuan rumah, terima kasih banyak. Dan juga kepada kita teman panitia di sini juga, kita sama-sama bekerja ya Inang ya, yang ada di lantik tadi dan juga yang ada di rumah menonton, sama-sama kita bekerja. Kita yakin Inang, kalau kita bekerja sama semua dapat kita lakukan. Dan juga kepada Napu Sebulung yang cantik dan ganteng tadi ya, luar biasa kalian, mantap. Kalian kami harapkan di tahun kesehatan dapat bekerja, ya. Siap? Oke. Itulah dari kami, dan juga di sini juga di Kalimantan Barat juga ada juga dari Inang Santun si Lalai Bolsiahan. Kira juga di Kalimantan Barat perlu juga kita kerjasama di sini. Itulah dari kami sepat kata Moliate. Horas. Mauliate matu serikan dinami Inang Sihardame. Inang, tung pos dorohaku sambil Inang berjalan, bahwa tahun kesehatian Debos Kapon ikon sukses do benon Inang. Jalan aking adong do payung mamayungi Inang. Borak do turunnya gabe ketua panitia. Ale pos barohani Inang. Inang kita tahu orang tangguh, orang yang cekatan, orang yang tidak pernah menghitung waktu dan tenaga. Puji Tuhan, tahun kesehatan akan sukses yang dikutai oleh Inang Sihardame. Mewakili Sian Pendeta Naung pensiun, bisa mungkin salah seorang mewakili. Waktu dan tempat dipersilahkan. Amang ini mantan kadip, mantan prases juga. Amang Sida Butar. Tepuk tangan yang meriah buat Amang. Waktu. Persilakan Amang. Mau lihat tema di Tuata. Sangat membanggakan kehadiran di tahun baruan 2022. Tuhan beserta dengan kita bukan hanya tahun ini tapi juga tahun-tahun selanjutnya sampai selama-lamanya dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Oleh karena itu, di samping saya berterima kasih kepada Tuhan, saya juga berterima kasih kepada Bapak Preses, panitia,
dan juga semua kita yang hadir di sini, kiranya tahun kesehatan ini sungguh-sungguh menjadi berbobot membawa gereja kita HKBP khususnya The Boss Cup ini semakin maju ke depan dan semakin berpengaruh di tengah-tengah kehidupan berbangsa dan bermasyarakat. Kami percaya seperti yang dikatakan oleh pembicara pendahulu dan juga pada khotbah-khotbah tadi, kita akan berkembang begitu rupa di dalam kasih Tuhan karena kesehatan ini ke masa-masa yang akan datang. Kami percaya tidak akan pernah ditinggalkan oleh kasih Tuhan kepada kita karena kita menyatakan kesehatan ini adalah proklamasi Tuhan memberkati kita senantiasa. Oleh karena itu, kami bersyukur kepada panitia dan kepada Bapak Presiden kiranya kerjasama ini semakin dinyatakan di hari-hari yang akan datang, dan kami percaya semua jemaat kita akan mendukung kita karena Tuhan menyertai kita. Selamat bertugas dan selamat kepada Bapak Presiden sebagai penanggung jawab dalam kesehatan ini. Tuhan menyertai kita untuk selama-lamanya. Amin. Tepuk tangan Johita Ketu Amang BDF Sidabutar. Ini mantan Kadip, mantan Preses, jala setong do perikot rohana sida ro tu acara konpenon. Tang yang masya damang margogo madamang jala sehat-sehat ma amang DBF Sidabutar. Jadi acara launching ta sudah berlangsung. Sukacita lah buat kita. Siap-siaplah kita menjadi pelayan kesehatian, sehati dan sepikir. Lambangnya love. Berarti ini tahun cinta. Ya, ini tahun cinta. Jadi segala sesuatunya dilakukan dengan cinta, semua akan ringan. Ido kan? Ido. Ay molola martad dangina amang simbolot, amang ligaton na jolo. Ala cinta do nasida tu dainangi. Rope udan, daope perdalanan, ongkos pe pas-pasan, sa ikorodo amangi madapoton dainangi ala cinta, ya. Jadi ini bukan tahun sekali ini tahun cinta, ya. COVID-19 kita sudah lewatin, puji Tuhan. Hari ini kita berkumpul, bersyukurlah sama Tuhan, berikanlah segalanya dengan cinta. Jadi sekali lagi, resmilah tahun kesehatan kita dibuka hari ini. Gudang dope acara ta'anon, acara martob baru. Yang terpenting, habis acara ini, Amang Pareses nanti akan orientasi. Apa saja program-program di tahun kesehatan ini. Jadi selesai anon mangan, ikut tugi jang dohito nerup jam 13.00 asa tabereng partikian ake. Asa tertipita jam 13.00 kita sudah kembali ke tempat karena Amang Pareses Nexon Simanjuntak akan orientasi tahun kesehatan ini. Selanjutnya sonari mangan nama hitaina 5 menit naik. Oh, 5 menit naik nina. Jadi boydo anon adong do acara tahabison martaun baru nang penakading dang lihat depe waktu tu inang parni jabu dohot ina sarpat. Anon adong do waktu nake inang adong do acara tamartaun baru madohata. Jadi sotung gabe aharohani kadaina ngake, apalagi ngamar baju oren gabe serong jolu hami inna. Waktu dan tempat sudah dipersiapkan ya, yang lebih khusus buat akadaina. Jadi alana ngadapok tiki
kita akan makan siang. Asam unang mengasah kita ikutin di social distancing. Nanti di bawah kita makan siang dan di situ ada dua posisi. Selanjutnya asa unang terlalu penuh, amang pareses beserta jajaran bisa di konsistori, ya. Jadi untuk itu kita akan doa makan untuk amang uluan HKBP Cimanggis yang terganteng ini, yang terhebat, yang kami kasihi, yang kami cintai, Amang Immanuel Panjaitan memberikan. Kita doa makan, Amang. Oh iya, daung pas itu nang male do hita sudi ta he video roh aku deh. Songon na hatop noeng. Diri dok roh aku nian protokol tahun Mbak Peter Marede manian nanti. Ido. Ya, segala puji syukur. Adong. Ala dong do petiki di hita di roh aku nang gua pala 10 meniton. Hita di nalau buama dalam suasana tahu baru ate, bona tahu non, marede maju ita, bayan par musik nami. Tes. Anak-anak kami yang tadi boleh ke depan. Anak-anak kami foto. Kita bangkit berdiri. Ya sambil tepuk tangan kita bersyukur kepada Tuhan kita bisa masuk di tahun 2022. Segala puji syukur
Iya. Ben amang ma tamyang. Jadi di rohaku marsi pangano majo hita teh. Asa molotung aga umatop otik asa gudang masuk kate. Jadi tapasonang ma hita diinganata jalan non songo buah di hita non turun di hita tutoru lantai sada di sima hita marprasmangan babuat di mana bian non ima di nalau marsi pangano kita atong Hohom martangyang mahita ke. ya tapahom rohatta martangyang mahita. Tuhan di bata amanami nahu tanda kami di bagasan Yesus Kristus mau lete godang di somban rohanami Tuhan alani asini roham di hila rohanami boy kami marpungu di bagasan tikion dumobi di bagasan ulam kompen pangula nagok tiki dok keluarga los takasali Tuhan dipuka persis nami ima tahun kesehatan di bagasan tahun 2020 ima di distrik 20 walu di Boskap. Asi maroham mali Tuhan diaka nanaing siubasan di tonga-tonga ni perdalanan ni pakubasan di distrikon giat mali Tuhan khobar tu goar kesehatian sadaroha sada pikirak kami saluk nali Tuhan ima aka pangula nagok tiki kaparladu nang dohot akaruas sali Tuhan di nalau patuluson disakap di ulau pakubasion naung di lohoton di bagasan taunon bos rohanami ali Tuhan marhiti panitia naung takas di paujak di bagasan sadarion di lehokodot to di tunasida lo margogo nasida ali Tuhan lo mangula di sudi aka ulon nasida lo mobi lo patuduson di tahun kesehatan di tahun 2022 Tuhan di batanunga takas sujalo hami pasu-pasu miali Tuhan marhite si panganu pertodion ali Tuhan marhite hatam nang di aka ende puji-pujian di guarmu jalalos di bagasan tikion taruli nang hami ali Tuhan di parsaoran hami sama hami ali Tuhan marhite di tonga-tonga di perjupangan di kompen di bagasan tikion los di bagasan tikion nang jalon nami ma pasu-pasu miali Tuhan marhite si panganon sinumo nanaing hupar sauliok kami bain masaluk nali Tuhan gabi gugu lau boy kami mangula dia kaulan nami na khobartu lomoni roham asima roham mali Tuhan jalo matang yang nami kola nama ngasahon gori Yesus Kristus Tuhan nami amin ya. Amin. Jadi ba turumah hita tu lantai lantai sada lau sima hita marsi panganon jadi molotung na dung tabuat naing tugijang musa ita mau buat si panganota badinggan nate. Ya. Benamang tong upasanay. Songon padon si tua-tua mah upasaha tami itu hita si titik masih kopa golang-golang pangarahuna. Songoni penantar patupa tunggodang mapinasuna. Matutu marjomu mahita. Mainkan. Amak permusik nami dot song leader. Marsi panganok kita. Ale boleh neng maret diamu babaret demak. Lagu gereja Bapak.